Khrihfabu leadership kong chim hnu cun Bible ngaih huam ti lo faite Khrihfabu daw tuk mi lawngte kan si. Zei si hmanh ah Khrihfabu pi a nunnak taktak caan sau Khrihfabu nunnak taktak ah a biapi taktakmi kan hrih kan hrampi kan zumhnak le kan nunnak kong ah nawlngaihnak sang bik kan pekmi Bible thiang a si caah a biapi tukmi kong kan vun cawng i donghnak te si. Dih ding zong hi ka siang lo ngai zarh khat hrawng vun si selaw Bible ning ten kan piangthar dih hnga i ṭha tuk hnga ka ti. Pianthar cio cio hin Bible ning lo pianthar hi ṭihnung ngai tiah an kan chimh tawn i siseh law kan cauk te kan notes te kha cahmai 51nak kha kan vun phan cang Delhi aa tinak kha cucu a donghnak ah kan vun i ruah ṭi dingmi si. Paul cawnpiaknak ah hin a biapi taktakmi pakhat Thiang Thlarau nih a hruai i dawtnak nih a monghmi nunnak kong hi si ti hi donghnak ah kan vun chim dingmi hi si. Mirang cun tawiten spirit led kan ti lai spirit kan timi kha Thiang Thlarau mu spirit led love driven life ti hi Paul cawnpiaknak ah nunzia kong si zongah Khrihfa nunnak kong pumpak in siseh a Khrihfabu in siseh a nunnak ah a biapi taktakmi dawtnak nih a monghmi nunnak ti hi si. Nan Khrihfabu nizan nan vun chim zongah khan dawtnak nih a monghmi Khrihfabu ti kong kha nan vun chim e vun i tong thiam ngai e kan Lai ca hmanmi zong aa vun lo ngai dawtnak nih a monghmi tiah ka rak ti ve. Siseh law Paul nunzia cawnpiaknak hi mah pumpak in va ṭhat sawhsawh mah tein va ṭhat te khi vanram va kai te ti sawhsawh bantuk cawnpiaknak khi si loin Khrihfabu chungah Pathian innchungkhar Bible nih cun Pathian innchungkhar tiah zong ti Khrih pum tiah zong a ti a phunphun in a hman i cu amah Pathian family ah silomei Pathian innchungkhar ah Khrih pum chungah zumtu dang vialte hna he nun i hrawmṭinak cu chungah hman dingmi a si. Mah ṭhat in va ṭhat sawsawh si loin Khrihfabu context chungah chimmi nunzia cawnpiaknak a si ti hi pakhatnak ah vun chim ka duh. Fiannak bawmtu ah ka timi te kha meiṭil khi amah lawng la hmenh meiṭil alh tak ṭha takmi hmenh khi pakhat te lawng la law amah dang ten chia hmenh a rau lai lo a mit colh ko lai a lumnak a satnak alhnak zeihmanh um lai lo a tlau dih colh ko lai. A dang meihol meiṭil dang he an um ṭi lawnglawng ah khan a kang kho i a lum kho a sa kho. Cucu Baibal i Khrihfa pawl nunzia cawnpiaknak ah a biapi ngaimi a fiantertu thil pakhat si tiah ka ruah. Kanmah lawng in kan va ṭhat sawsawhmi kanmah inn te kan va um lengmangmi le zeimaw zeimaw te kan um lengmangmi zumtu mibu hna he Pathian innchungkhar chungah kan unau simi hna he kan umṭi lomi ṭhatnak cu Paul cawnpiaknak vei ah ṭhatnak a si lo ti hi ka hen pakhatnak ka vun chim ka duh i hi kong Khrihfabu a sining Pathian innchungkhar a sinak kong cu Dr. Lal Cung Awi nih hin ṭha tukin a doctorate dissertation zong a ṭial cang i cauk zong a chuah cang caah tampi ka chim ti lai lo i cu thil kan fian khawh nakhnga ding ca Rom dal 12 caang li in caang nganak te kha kan vun zoh ta lai i zeitindah ti tiah cun mi tampi kan si nain Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin pumkhat kan si a ti. In Christ a ti ko cu in Christ timi cu Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin mi tampi kan si nain one body kan si a ti pumkhat mu one body kan si a ti. Khrihfabu ah hin miphun pakhat lawng kan um lo kan theih dih bantukin ruahnak pakhat lawng zong um lo i fimnak pakhat lawng zong um lo thiamnak pakhat lawng zong um lo a phunphun khuazakip in kan ra hna ti ruahnak phunphun cawnnak phunphun thiamnak phunphun aa lo lomi thil tam tuk he Khrihfabu chungah kan um hna. Kan Khrihfabu zongah ka luh kum ah ka rak chim balmi cu zeidah si tiah cun nihin ni ah hin pakhat le pakhat kan i zoh tikah hin hlan lio ah khiti kan rak si ruang khan tu zong hin hitin kan si ka ti. Cacung aa theithiam ngai dingmi kan si ka ti Laimi kan bo ah hi mu. Kan rak ṭhan dan kan background kha ke aa lo cio lo. A harmi lawng te kha khuate fa le khuapi fa aa timi kan si ah miphun sang eh zei ah kan i ti ah zei bantuk kan si hmanh ah khan phunphun kha caw in Khrihfabu ah kan ra ṭi nain Bible nih Khrihfabu a timi ah hin kan i dan cio dihmi cungah hin mino pawl zongah ka chim lengmang an thinlung chungah zeitluk dah a luh cu ka thei lo. America nih hin A cawnpiak lengmang mi American culture pi nih a kan cawnpiak lengmang mi hi independence cu mah cio tein um i hohmanh i herh lo pungsan nawn te keimah kutke te ka diar kho i hohmanh take care ka hau lo i zeiti mah te independence kan timi kha Kawlram ah independence khi free kan chim lengmang mi zalonnak kan timi luatnak kan timi kha America ram mi independence timi bia kan theih tikah hin phundang ngai cu sullam mah tein diar khawh cio timi khatlei ah thil ṭha ngai a lo nain Khrihfabu chung kan umnak ah hin interdependent tu kan si ti hi ka chim lengmang mi si. Interdependent timi cu keimah sia vanvan pa sia Henry kong ah hin keimah hi ṭuanvo ka ngei ti ka chim duhnak si. Interdependent kan si keimah cungah aa hngat i keimah zong hi a cungah kaa hngat. Sia Lal Cung Awi hi keimah kong ah hin a biapi ngai i kei zong hi amah kong ah hin ka biapi ngai pakhat le pakhat hi cuticun interconnected kan si dih interdependent kan si dih cucu zeitik hmanh ah Khrihfabu nih kan philh lo dingmi si independence kan chim pah lio ah hin interdependent hi kan philh lo a hau ti hi cucu ka hin Khrihfabu sining a vun chim ta ka duh thlarau lei zong ah hin pakhat le pakhat kan i chawn cu zawtnak i chawnh bantuk khin nu le va zong khi zoh hmanh u na nupi a pian thar lo tuk cun an hrawh cu nangmah na chei ve ti lo ahcun mu na thlarau nih kan nu le zong hi nan pian thar tuk ah khin nan vun kan chei deuh na kan khuh chilh deuh i ṭha ngai keimah zong si ko keimah thlarau lei ah ka der tuk ahcun ka nupi thangpi nu kha ka ṭhih colh lai ka fian bak mi si ka nupi zong hi thangpi nu hi thlarau lei ah a der tuk si ahcun a ka chawnh colh mah zawtnak kha a ka chawnh hnik colh khi ka hei chim duhmi cu thlarau lei tiang zong khan taksa lei lawng le vawlei lei thil lawng in ruah si loin zei paoh hi tihin pakhat le pakhat hi kan i chawnh kan i bawm kan i hrawk ti hi Khrihfabu chung kan umtu dan ah ka vun chim duhmi si cucaah Rom dal 12 caang kuan caang hranak ah Paul nih a timi cu kan i dawtnak hi lungthin taktak in a si awk a si a ti sincere maw love must be sincere a ti cucu lungthurnak tel lo tein sincerity timi cu without hypocrisy tinak khi si cu hypocrisy timi cu chungthu lengnal pawl mu Farasi pawl Jesuh Khrih nih a rak tinak hna kha cucu lungthur hnawmnak tel lo tein a thiangmi dawtnak in Khrihfabu chungah hin kan i dawt awk a si. I ngiar phunphai, i tihnawh phunphai khi a thurhnawmmi nan theih ko lai ka chim ah hin. Nan nan thiang tuk i thurhnawmnak hi nan fiang kho hnga ma? Hei ti ning la. Cu a thurhnawmmi lungput um lo tein cucu a thiangmi dawtnak khan a si awk a si a ti. Cun i hnek chom i titer chom si loin midang ṭhatnak ca lungthin taktak in sincerity timi cu i hnek chom zong si lo i titer chom zong si lo kan lungthin taktak tein khi nu khi pa khi ṭhang tuah seh ṭhangcho tuah seh si lo mei khakha midang cawisan khakha love must be sincere timi cu si cun u le nau bantukin i daw cikcek u ati Philadelphia timi khi brotherly love si cu a sullam cu Greek holh si cu Philadelphia bak mu Philadelphia khua khi cucu zeidah sik u le nau bantukin ti i daw cikcek u ti cucu brotherly love khi chim duhmi si u le nau bantuk dawtnak cu zei bantuk dah si na u na nau cu zei bantuk a si zongah khan naturally zei dik tlaihchannak na ngeih ko cu khi duh hlei khunnak tlaihchan khunnak na ngeih i na hnek chommi zong kha pakhat hmanh um lo cucu a cung ah khan zeiti amah kha cu um zong khan khi nangmah lei khan a u na sinak a nau na sinak cungah khan khi zumh awk na tlak peng mirang holh cun faithful na si peng cu na u na nau cungah kha bantuk pungsan khan Khrihfabu hi kan i hmuh awk cu si ziah zeitin dah kan i hmuh khawh lai tiah kan tuah khawh lomi ruangah Bible hi zumh loin um hlah usih law caan tampi cu kan tuah khawh lo thawng khin a chim duhmi si bal lai lo ti zumh lo kan hmang cu Bible nih a chimmi Khrihfabu image cu cu si ko u le nau bantukin i daw cikcek u timi hi mi le mi a chuak ṭi khat kha Paul nih a tinak hna si lo Khrihfabu chung bakah a timi kha a si ti kan hmuh khawh i hika zawn te vun tenh ta ka duhmi cu hihi local church lawng hi kan mitthlam cuan ding si lo ti tu hi vun chim ta ka duh. Keimah zong nih kan hmuhnak hna ah hin Jesuh Khrih ah chungkhar khat Pathian in chungkhar pakhat in kan hmuh hna awk a si. Ka u ka nau in kan hmuh bak hna tu zong hin pheh lo ten mu. A dang ka u le ka pastor te rianṭuan ṭi hawi vialte zong hi Pathian dum kaupi chung i Pathian nih rian a fialmi ka ṭuan hawi ka u ka nau bakin ka hmuh hna awk si. Texas i mi a Baptist Church i zumtu hna ka zohkhenh thong ka lei he ka sai lo ti bantuk kanmah local church lawng zawn i ruah i kanmah lawng in zei paoh cuanter timi kha a si lo ding cu biapi ngai. Khrihfabu kha zei bantuk muisam le sining kan um peng zong kan philh lo dingmi cu Universal Church timi zumtu vialte Khrihfabu pakhat kan sinak kha zeitik hmanh ah philh lo ding a si caah hin zumtu vialte hi cu bantukin i dawt ding hi Paul nih a kan fial bakmi a si ko. Pakhat le pakhat i hmaizah u a timi hna hi a biapi taktak. Honor one another above yourself a ti. Mah i ṭhumh i midang cawisan khi si toidornak phunkhat mu. Mah i ṭhumh i midang cawisan. Mah nih dirhmun sang i cuh si loin hawidang tu kha dirhmun sang an phak khawh nakhnga va bawmh timi kha tanai kan siapa zong nih a kan cawnpiak lengmang mi kha an duhnak theihpiak, an sunlawinak hmuhpiak, an thiamnak, an thil ti khawhnak, an ṭhatnak hmuhpiak i cawisan kha cucu a kan chimhmi a si. Filipi dal hnih vei hi kan zoh ta hna tuah lai. Filipi dal hnih cang khat in cang nga kan rel ta hna lai i okay, Lai holh ten pakhat khat nih Filipi dal hnih cang khat in cang nga kha Lai holh in rel hmasa ka duh. Cu hnu ah mi hi Mirang khi kan vun zoh chih pah lai. Khi cu cang khat in cang hnih lawng ka vun langhter chung a hme tuk sual lai tiah. Filipi dal hnih zaangfahnak ten Mike chan khotu nan um siah cun vun kan rel piak ta law. Filipi dal hnihnak cangkhatnak Khrih chung i na nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna a ngamter hna maw? Thlarau he hawikomnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw i nan i zangfah maw? Ka rel ka peh lai ma? Kan peh piak la ko panga tiang. Kan fial duhmi hna cu hihi a si: Lungthin ah i khat u, pakhat le pakhat i daw u, lungrual tein um u law kaa lawmhnak hi tlinter u. Pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lak ah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u. Cun midang duhning kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeimi lungput kha siseh. Cucu hihi a si: Pathian sin Za cang ka lawm. Okay. Siseh. Siseh ka lawm tuk fiangten na kan rel piak i cang khat in cang hnih aw zoh hmanh u law mah ka vun chim hlan te ah Mirang version te khi kan vun zoh ta hna lai i therefore if you have any encouragement ati cu zei si encouragement from being united with Christ Khrih he nan i pehtlaihnak thawngin silo mei atu kha zeitindah vun ti cu Khrih chung in nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw ati Khrih he nan i pehtlaihnak thawng hin ṭhawnnak nan ngeih taktak a si ahcun tinak si cu silo mei Khrih nan i pehtlaihnak thawngin ati kha cun zei ati if any comfort from his love a dawtnak nih nan hna an ngamter hna a si ahcun silo mei if any common sharing in the spirit thlarau he hawikomhnak nan ngeih a si ahcun kha ahcun Khrih he nan i pehtlaih taktak ko a si ahcun a dawtnak nih nan hna an ngamter taktak ko hna a si ahcun thlarau he hawikomhnak nan ngeih taktak ko a si ahcun ti khi dawk si cu i zeidah ka langhter duh tiah cun cang khatnak le cang hnihnak khi zoh law khat lei ka ṭialmi te khi Paul nunzia cawnpiaknak hi phungthar pakhat khat cherhchan in chimmi a si lo. Khrih chungah kan teh cangmi zing i ka chim lengmangmi kha Khrih chungah kan teh cangmi Khrih he kan i pehtlaihnak thawng kan ngeihmi ṭhawnnak Khrih dawtnak nih kan hna a kan ngamternak silomei Thiang Thlarau he hawikomh kan ngeihnak in a chuakmi a si. Cucu Paul cawnpiaknak ah a biapi ngaingaimi si. Kan sinak in a chuakmi ka ti lengmangmi kha. Cun Paul nih duhnak cu zeidah si? Aw phundang cun zumtu nunzia hi Khrih chung nunnak, Khrih he pehtlaihnak chungin a luangmi Pathian vel kan temnak nih a chuahtermi a si tiah ka vun ṭialmi kha si. Paul duhnak cu zeidah si? Hi ka duhmi cu si ti relational unity kan ti. Lungthin ah i khah si lo mei? Being like-minded. Lungthin ah i khahnak. Cun dawtnak khat ngeih having the same love. Cun lungrual being in one spirit. Cucu Ruahnak i khah dih, dih khi chim duhnak si lo cu. Uniformity of opinion si lo. Ruahnak cu zeitik hmanh ah aa khat dih kho bal lai lo. Ruahnak i khah dih khi si lo. Dawtnak khat he tinhmi pakhat lei i kalṭi tu khi chim duhmi a si. Khrihfabu chung kan umnak ah hin cucu a biapi taktak lungthin ah i khah dawtnak khat ngeih lungrual tein cucaah cun dawkaw hi kong ah hin tinhmi khat he dawtnak in kal timi hi kei cu nizan hrawng ma si tuzing hrawng i vision bantuk kong i kan chim lengmang mi zong hi kan Khrihfabu zong ah hin mah bantuk cawnpiaknak hi ka ngei tawn i kei cu a zeidang pi khi tam tuk va ruah lo khin Rick Warren te pawl hna nih The Purpose Driven Church an ṭialmi i Biblical Vision of the Church timi The Great Commandment lo mei Pathian dawt le innpa dawt le The Great Commission chungah khin Khrihfabu hi Pathian nih vision panga ṭha tein a kan pek cia ko timi Pathian kha kan biak silo mei worship love God timi Pathian kan biak innpa kan dawt silo mei dawtnak kan timi innpa kan dawt ministry service kha si ko cu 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 pahnih si cun the Great Commission a kan hmuhmi cu khuazakip e va kal ulaw miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna ti cu evangelism si cu cu bantuk ṭhiamṭhiam in a zum cangmi hna kha tipil va pe hna ti cu cu Khrihfabu fellowship a si cu cucun zei si a donghnak ah cun khakha pawl kha teach them khakha a zum cangmi hna kha nan cawnpiak hna lai mah kha vialte kha Pathian nih a kan pek ciami biblical vision of the church te Rick Warren te hna nih an rak chim tawnmi kha mah kha kan i cawnpiakmi cu si i ka hi chim duhmi cu kha hrambunh in khan a phunphun in Khrihfabu nih a declare vision kha kha thlau lo in khan a ser lengmang ko tiah ka hei hmuh i simple ngai khin ka hei ruah i Khrihfabu zei bantuk nih kan suaimi zong he a va tlau tuk lai lo tiah ka ruah biblical vision kha kan khen ko ahcun i ka hei chim duhmi cu khakha vision pakhat in khan kan kal dingmi kha ka hin chim duhnak a si caang thumnak le caang linak ah Khrihfabu chungah rualrem lonak a umtertu discord mu kha a chuahtertu hrampi kha Paul nih hlohter a fial hna cu cu Khrihfabu i buaibainak rualrem lonak a chuahtertu cu zeidah a si tiah cun mah zawn lawng i ruahnak kha a ti cu Paul nih khakha bak kha si pakhatnak cu selfish ambition mah zawn lawng i ruahnak mi zawn va ruah ti lo mah ruahnak mah zawn lawng kha ruah le mah pumpak thangṭhat kawlnak a ti vain conceit a ti empty pride ti zong ti khawh si cucu mah pumpak thangṭhat kawl cio in Khrihfabu ah kan kal tikah cun mah zawn lawng i ruah mah pumpak thangṭhat kawlnak lawng in kan kal tikah cun cucu Khrihfabu chungah rualrem lonak tampi a chuak ti kha Paul nih a chim. Paul tu nih cun zeidah a fial hna? Toidornak lungthin kha ngei u. Mah i hmuhning niamter tuk khi chim duhnak si lo cu toidornak lungthin toidornak kong kan chim tikah hin Mirang nih low self esteem an ti mah le mah zong khi khi niam tukin va i hmuh i zeihmanh ka si lo ti pungsan khi si lo in zeitu dah zeitu dah si deuh kan ti siah cun midang zawn ruah deuhnak lungput kha si mah zawn nakin midang zawn ruah deuhnak self centered kan si tawnmi kha kan mah zawn lawng kan i ruah tawnmi kha tu cu other centered kan si deuh hau timi cawnpiaknak kha si kha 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 a um lo i kan mah zawn cio lawng kan i ruah kan mah thangṭhat kawlnak lawng kan ruah si ahcun Khrihfabu ah hin buaibainak remlonak hi um peng ko lai minung kan si cu zeitluk miṭha hmanh khi a donghnak ahcun kha bantuk thil midang zawn ruahnak um lo ahcun a rawk colh ko cacun midang duhning hmuh thiam i zuam a ti midang duhning hmuh thiam mah biapi bik ah i chiah si ti loin midang biapi bik ah chiahnak cang nganak ah ti cu Khrihfa nuncan ziaza kong ah kan i zohchih ding hi vawlei fimthiamnak philosophy pakhat khat a si lo ram pakhat khat nih zulh ding phung a chiahmi pakhat khat zong a si lo zeidah si tiah cun Jesuh Khrih kha a si ti kan lungput cu Khrih nih a ngeihmi lungput tu kha siseh ti cu Khrih nih a ngeihmi lungput cu changruk in chang 11 tiang khan a ṭial cu Pathian tluk sinak kha in the form of God a ti a ngei a ngeih zungzalmi a si ko nain sal sinak tu kha a thim i si lo mei kanmah bantukin minung lakah khua a sa i zeitindah um thih tiang even a ti cu even death on the cross lo mei vailam cung thih hmanh khin thih sawh si lo vailam cung thihnak tiang hmanh kha dakaw a dongh tiang nawl a ngeih cu a ti mah in khan a dih lo Paul nih chimmi cu cu ruang theng te ahcun dakaw Pathian nih a cawi i si lo mei khati toidornak lungthin a ngeih i vailam cung zohchia bikmi thihnak tiang hmanh in a pa nawl a ngeihnak ruangah khan dakaw Pathian nih cun a donghnak ahcun a cawi ṭhan i Salomei lei vialte nih amah cu bawi a si ti khukbil in an biak ti cu a cawinak in a dong cu. Makha Filipi Khrihfabu i an umtu dan kong ah Paul nih a cawnpiakmi hna si. Jesuh Khrih hi i zohchunh u ti cu. Filipi cakuat chung hin Filipi cakuat hi ka rak uar tuk i Greek exegesis zong ka rak lak, Roman zong he Greek exegesis bak in ka rak lak Princeton ka um lio hin. Hei chim duhnak cu khi ka uar tuk mi an si. A ṭha tuk a cawnpiaknak pawl hi a zei si hmanh ah ka hin kan i cinken ding cu zeidah si ti cu bantuk lungput cu ngeih cio dingah sawmnak a si. Khrihfa nunzia cu i serchommi zulhphung, list of rules kan ti lai, i serchommi zulhphung nih a monghmi si ti loin Khrih chungah kan tehmi vel le dawtnak nih a monghmi new identity and mission cu nih a monghmi a si hrimhrim a hau ti kha ka hin kan hmuhmi cu si. I kan nunnak ah hin tunai ah kan naunu pakhat zong nih bia a vun ka hal i a vun tong kheng ngai rua tiah ka ruah i na nunnak ah thil ṭha tuah khawh lengmang na duh nain naa hngalh pah ko bu tein thil ṭhalo tu na tuah lengmang tawn maw? Lo mei. Cun hloh khawh na duh i hloh naa zuam lengmang nain na hloh khawh bak lomi zia mu habit na ngei ma? Nan ngei cio men lai te khuaruah caan vun in pe ta hna ning law hloh khawh na duh na huat ngai hi cu hloh bak ning ti thla zong na cam te na zuam siak na ten ap chuak than lengmang e ma cu cu habit zia pakhat khat na ngei maw? Lungsau na duh ngai nain tlawmpal ni khat a vun sa a thaizing a hmai zarh ah zei hlei lo ni si lengmang maw? Mi hi dakaw Paul nih cawnpiaknak ah ka biahram i ka rak chimmi kha hihi khuaruahhar awk cu si bak lo. Zeicah kan ti si ahcun minung kan sining si cu kan mihring sining bak si. Khi pin tuk lungretheih tuk in ai keimah thengmang hi meeting ka si rua ti zong khin va ruah tuk ding si lo. Ah zei Rom dal sarih cang hlei nga nak le cang hlei riat in cang hlei kua nak kha kau duhmi cu vun kau ta law keimah nih ka vun rel lai mu. Rom dal sarih cang hlei nga nak ka vun rel hmet lai. Ka tuahmi hi a sullam ka hngal kho lo, zeicahtiah tuah ka duhmi kha ka tuah hna lo i tuah ka duh lomi tu kha ka tuah hna, a ti. Kha tuah ka duhmi kha kan hngalh lo salo cu zumtu nih thil ṭha tuah hi kan tuah khawh lo bia si cu. Paul nih mah bia a chim hi aa hrin ṭhan hlan kong zong salo cu tuchan holh in kan chim si ahcun mu ke Rom cakuat a donghnak a ṭial hnu si cang cu. Kha mah a dawkaw ti hin ti cu ka tuahmi hi a sullam ka hngal kho lo. Zeicahtiah tuah ka duhmi kha ka tuah hna lo i tuah ka duh lomi tu kha ka tuah hna. Tuah ka duh lomi ka tuah tikah hin cu nih cun nawlbia cu a hmaan ko ka ti ve ti kha ka langhter. Cucaah cu thil a tuahtu ngaingai cu keimah kha si loin ka chung i a ummi sualnak tu kha a si. Ka chungah hin ka minung sining ah hin ṭhatnak a um lo ti kha ka hngalh. Zeicahtiah ṭhatnak tuah duhnak kha ka chungah um hmanh sehlaw ṭhatnak cu ka tuah kho lo. Duhnak cu um ko cu. Si lo mei? Duhnak cu um cang ko. Zecaah Thiang Thlarau a ngeimi dawh kan si cu. Duhnak, ṭhatnak, ṭhatlonak kan thleidan khawh. Ṭhatnak tuah duhnak cu um ko nain ka tuah kho lo a ti. Tuah ka duhmi ṭhatnak kha tuah loin tuah ka duh lomi ṭhatlonak tu kha ka tuah tawn a ti. Tuah ka duh lomi kha ka tuah ahcun cu nih cun cu thil a tuahtu keimah kha si loin ka chung i a ummi sualnak tu kha a si ti kha a langhter a ti. Zumtu nih zei bantuk dirhmun kan phan cang kan ti zongah ṭhatnak kan theih i ṭhatlonak kan theih ko i ṭhatnak tuah cu a ṭha, Bawipa nih a duhmi si ti kan theih ko i kan i zuam peng ko nain kan tuah kho lo si ko lo mei mi hi fak deuh in ruat hna usih ti ka duh. Chim sawhsawh si loin mu ṭhatnak tuah minung nih duhnak kan ngeihmi, will power kan ngeihmi zong hi will kan ngeihmi si lo mei? Hihi Paul zong hi taktak kan ti si ahcun kan piahtana a phisin tu rak si lo ti hi ka chim duhmi si si. Paul cawnpiaknak hin kan piahtana vialte a phisin tu hi zeidah si tiah cun Thiang Thlarau in khah si. Thiang Thlarau nih a hruaimi kan si ding hi biapi tuk. Thiang Thlarau nih a ukmi spirit led si lo mei, spirit led leader pawl zong spirit led leaders kan si bak hau i zumtu vialte hi spirit led Christians kan si dih hau. Ma cucu Paul cawnpiaknak ah biapi taktak mi si. Capo bantuk ah nizan ah khika lei khin kan upa pakhat nih omnipresence kong ah Pathian Khrihfa kan zumhnak ah biapi tukmi Pathian cu omnipotent, zei paoh a ti khomi, all powerful timi kan zumhnak um si lo mei? Cun omniscient timi Pathian cu zeizong vialte a hngal dihtu si timi um. Cun pathumnak a biapi ngaimi cu omnipresent kha si. Pathian cu khuazei paoh ah um ti tikah khan kanmah zong hi keimah zong hi Khrihfabu nih hin basic theological education mu a che khan pingya zumhnak kong ah a che khan pingya kan herh ve cu Khrihfabu hi Bible siang kaimi lawng nih si loin mah ruang hin kan i pe peng ve mah kong te pawl he ka chim lengmang ve mah lio ah ka chimmi an chim tawn ciomi nizan ah khan ka mitthlam cuangmi cu Pa fa hna an um i a fapa kum nga te kha a pa nih Pathian cu omnipresent kong nizan i chimmi kong kha a fapa kum nga te kha chimh i a fapa nih cun a tuak i a ti si cun ka pa atu hi kan pawng te hin kal ve ma ti cu kale ka fa Pathian cu khuazei paoh ah ummi si kal ve ai ti ti si cun ka lu cung a tam hnga ma ka pa kan ti cu mu kum nga nih cun a ruah cu Pathian cu khuazei paoh ah um tiah a pa nih chimh tik khan a ti a vun ruat pah cang a pa kha a um e Pathian cu khuazei pa um ti ti cu ka te hin tam hama hei ti cu mu fapa nih khan a um khuazei pa um ti cang tik khan pasal si cun dirkamh la lo a we pasal ka tlah tem tiah a um ko ka fa vai khuazakip pa um Pathian cu kha si ti ti hin ti ning lo lungmit hnga ma ti si cang i mah cu cu Pathian kong minung nih kan ruah tikah khan kan mitthlam i kan cuanter mi kha um cu mu omnipresent kong kan chim tikah khan kan chim duh taktak mi cu da si deuh tiah cu kha bantuk kong kha si lo in Pathian hi ka song buk chung khin um hnga ma ka mei ti kha ti bantuk khan ngakchia khuaruah in khan ruah lo in Pathian hi Indianapolis i um lio zong ah hin Dallas ah um dakaw Kawlram zong ah um dakaw ti bantuk lei khan kan vun ruah ding mi kha Thiang Thlarau kong kan vun chim cak khan nizan kha ka lung chuak tuk nan chim caan ka ngei lo i kha bantuk khan Pathian khuazei paoh i ummi Pathian sinak kan chim tikah khan kha zawn te kha kan philh sual si ahcun tiah reminder bantuk ah Paul cawnpiaknak Khrihfa nunnak cu Thiang Thlarau nih a hruaimi silole Thiang Thlarau nih a ukmi nunnak a si ko. Nunzia dawh zong hi minung duhnak men nih umter khawhmi a si lo. Thiang Thlarau nih a chuahtermi a si ti hi ka han kan vun chimmi cu si. Zumtu nunnak ah thil ṭha, thil dawh, thil duhnung a umtertu hi Thiang Thlarau a si ti hi tuzan lei ah a donghnak ah hin vun chim ka duhmi a si. Rom cakuat cherhchan in ka professor pa pakhat nih a lecture pakhat ah a vun ṭialmi te hi The flow of Paul's argument, starting from chapter 1, Roman, Rome onwards, indicate that we are not capable of living righteously in our own power. Kanmah tein ding fel tein kan nung kho lo timi hi Paul nih Rom cakuat pakhatnak kan vun rel bakin a vun fiang colhmi a si ti. We can only experience righteousness through faith in Christ. Khrih chung i zumhnak kan bunh Khrih hi kan zumh taktak hnu lawngah hin cucu dinnak taktak cu kan co khawh ti hi Paul Paul nih a chimmi si and yet we are expected to live righteously by the power of the Holy Spirit. Sinain kan zumh tikah hin cucu Thiang Thlarau kan chung i Thiang Thlarau rian a ṭuannak thawngin ding tein kan nung kho timi hi Paul nih a cawnpiak chih fawn. Cucu zeicaah kanmah nih kan tuah khawh timi hi ka chim duhnak si lo fawh. Kan chung i a ummi Thiang Thlarau nih cucu cu bantuk dinnak cu a chuahter timi. Thus Paul's ethics grow out of his soteriology. Cucaah cun Paul nunzia cawnpiaknak hi zei cungah khin dah hram a sihmi si tiah cun soteriology khamhnak kong cawnpiaknak cungah hram a sihmi si. Salomei Jesuh Khrih chungah khamhnak Jesuh Khrih kan zumh i cu in cun Thiang Thlarau kan ngei i cucu Khrih Thlarau ti zong ti Thiang Thlarau ti zong ti cu nih cun kan nunnak kha a hruai i cuticun kan nunnak ah hin thil ṭha thil dawh thil duhnung hna a chuak ti hi ka hin Paul nih a kan chimhmi si. As slaves to God, we experience holiness and eternal life now. Pathian sal kan si cang bantukin we experience holiness and eternal life. Atu hrimhrim ah hin nihin ah hin because we are forgiven. Ngaihthiam kan si cang caah justification kan chim lengmang mi kha nihin hrimhrim ah hin thiannak kha kan ngei cang i zungzal nunnak kha kan ngei cang. Cucu Paul lawng si lo cu Johan thawngṭha ṭialtu Johan zong nih a cawnpiak lengmang mi si. Eternal life kan timi zungzal nunnak timi hi kan va thih te tik i thlan in a tho i khuazei dik a kal dingmi phun khin si loin nihin hrimhrim ah hin zungzal nunnak a ngeimi kan si cang because we are forgiven over time because the Spirit sanctifies us. Cucu kan nun chung vialte cucu Thiang Thlarau nih hin thiannak lei ah kan thiannak hnga caan Thiang Thlarau nih a kan hruai lengmang caah hin a ti. And in the future, hmailei caan zongah because we will be resurrected with an immortal body. Jesuh Khrih a thawh ṭhan bantukin Paul nih cun Korin cakuat pakhatnak dal 15 ah Jesuh Khrih a thawh ṭhan bantuk tein kan tho ṭhan ve te lai. Khrih pum kha kannih cu kan i hruk ṭhan te lai a ti. Jesuh Khrih a thawh ṭhannak pum cu khuaruahhar taktak si si lo mei? Khi tongh khawh zong a si fawn ṭung si lo mei? Physicality aa tel cu bodily resurrection timi a pum bakin a tho kan ti. Thlarau pum a si fawn, glorified body a si, sunparnak in a khatmi pum cucu minung fimnak zeiti hmenh zeiti kan i zuam len zongah kan fianter khawh lo dingmi Jesuh Khrih a thawh ṭhan pum bantuk ti tiang lawng kha Bible nih a kan chimh i cu bantuk pum in cun kan tho ṭhan te lai a ti. Grace is dynamic and produces real changes in our lives for the better. But the hope in which we stand is the gift of God in Christ Jesus our Lord, who works in our lives through the Holy Spirit. A ti. Aa dawh tuk grace Pathian vel kong kan chim tikah hin Pathian vel a tingco a tep taktak i Khrih dawtnak nih a lawmhter cangmi hna, a hna ngamter cangmi hna, lungdaih hnangamnak a pek tak cangmi hna chung i a ummi vel hi hi nih hin nunnak hi a thlen taktak. Nunning zong hi a thlen taktak timi hi Paul cawnpiaknak a si ko. Cucu Bible Rom lawng hlah, Galati kan rel zongah, Efesa kan rel zongah, a dangdang kha cu application Khrihfabu a tuahnak tampi si. Cucu Paul cawnpiaknak bak a si ko i cucaah cun hihi ziah kei hi Pathian vel ka co ko ti kaa ruah nan ka nunnak ah ziah thil ṭha hi a chuah bak hnga lo tiah aa hmumi zong kan um men lai. Thiang Thlarau he Thlarau he hawikomhnak kan ngeih lo deuh ca hna a si hnga maw? Paul nih Filipi dal hnihnak chim bantukin mu Thiang Thlarau he hawikomhnak nan ngeih ahcun a ti cu. Khrih chung i nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw a ti cu. A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw a ti cu. I cucaah cun Paul nih Galati dal nga 16 17 i Thlarau nih hruai a timi te kha kan vun zoh ta hna lai mu. Thlarau nih hruai timi kong Paul nih ka hin a kan chimh i Mirang zong kan vun rel pah ko hna lai. Mirang ram ah kan um ko i. But I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh. For the desires of the flesh are against the Spirit, and the desires of the Spirit are against the flesh, for these are opposed to each other to keep you from doing the things you want to do. Te 16 17 ah kha doh hmanh u. Ka zawn hin Paul nih walk by the Spirit a ti. Ka zawn hin zeidah ka vun langhter duh ti si ahcun tikhin vun langhter ta ning law nawl peknak le kamhnak a chim cu Paul nih hin hika zawn hin cang 16 nak ah hin command nawl peknak timi cu command mu command bantuk ti lai cu imperative kha cun kamhmi promise a chim ti kha kan hmuh khawh. Zeicah walk by the Spirit a ti? Hihi zoh u law, walk by the Spirit timi hi pneumati peripatete, walk by the Spirit a ti. Cucu peripateo timi cu walk kal si lo mei, pehzul in kal, not a one time decision but a continuous movement by movement orientation. Ka kha ka vun nolh lengmang lai. A biapi ngaimi si ca khan mu Paul nih a biapit termi si ca khan cucu walk by the Spirit, Thlarau nih hruainak ning in kal lengmang si lo mei, khakha Thlarau nih hruainak ning ten pehtlai hniahmah in kal lengmang. Thlarau nih ti by the Spirit cu Thlarau uknak, ṭhawnnak, hruainak chungah ti kha chim duhmi si. Hlan lio Satan pennak, uknak, hruainak chungah si ti loin Thlarau nih hruainak chungah khan kal nawl peknak a si. Walk by the Spirit a ti. Cun zeidah a kan kamh tiah cun ka phundang kan chim siah cun kha Thlarau nih hruai kan timi Thlarau ṭhawnnak, amah nawlngaihnak tangah um kan timi cu kan chim lengmang mi relationship khi tuk a si cu. Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak chungah ṭhan lengmang kha aa pehtlai dihmi si. Cucu kamhmi cu zeidah si? Nan minung sinak duhning kha zul hlah u a ti te Lai Bible thiang nih. Maka kha tunai kan relmi ah khan you will not gratify the desires of the flesh a ti cu. Mah cucu you will not gratify timi cu nan minung sinak duhning kha nan zul lai lo tinak khi si cu. Thlarau nih an hruai hna a si ahcun nan Zeisi thlarau nih an hruai taktak hna, thlarau hruainak tang nan um taktak a si ahcun nan minung duhnak kha nan zul ti lai lo. Cucu a hmaanmi biatak a si ti kha promise a si cu. Khi kan rel tikah khan promise a lo lo a lawh lo bia Lai Bible thiang khan mu. You will not gratify the desires of the flesh. Fialnak phun khan a tuah Lai Bible thiang kan rel ah khan. Nan zei si hmanh ah khan a vai ah aa khat ko i thlarau nih an hruai hna ahcun pumsa duhnak ka zawn nih a hmanmi cu tuzing zong kan chimmi sex kha si. Bible le flesh a ti lengmang mi sex pumsa duhnak kha nan kaltak khawh lai. Zeitindah kan kaltak khawh lai ti? Thlarau hruainak tangah nan um si ahcun salomei thlarau nih an uk hna a si ahcun a ti. Cacun dakaw nihin ni kan tei lo tukmi thil hna thlarau nih a uk deuhmi hna nih hin an tei deuh ko rua ee tiah ka timi hi si cu. Khi kan tuah khawh lomi paoh kha kan pom lo ding a si lo mu. Bible nih a kan cawnpiakmi tu kha kannih cu kan zoh lengmang ding a si ti hi thazaang pek kan duh hna. Thiang Thlarau nih kan nunnak a hruai taktak ahcun ṭhatnak kha e kan ti khawh deuh ko cu. Yes kan ti khawh deuh ko. Ṭhatlonak kha ai kan ti deuh khawh ko si lo mei no kan ti khawh deuh ko. Cucu a si bakmi a si ko ti hi kan nunnak cio ah kan tonmi si ko lai tiah ka zumh. Paul nih sualnak tuah lo dingin i zuam chih uh a kan ti lo cu tu hi kan relmi kha mu. Sualnak tuah lo dingin i zuam chih tuah u ti khi si lo. Thlarau hruainak tangah khan i ap u law nan pumsa duhnak diriamhter kha nan ngol khawh lai timi phun tu khi si cu Paul cawnpiaknak cu. Live by the spirit power and the natural result will be that you won't fulfill those fleshly desires ti phun khi si. Mirang cun chim duhnak cu thlarau hruainak tangah khan i ap u, nan pumsa duhnak kha diriamhter kha cu nih cun an ngolter khawh hna lai ti kha chim duhnak si. Thlarau i hmaithlaknak nih sualnak a kan hrialter khawh deuh ko lai tinak khi si ko cu. Tahcun Thiang Thlarau hi khi kan unau hna UPC ti bantuk Pentecostal Khrihfabu kan timi hna pawl, Pentecostal chung khan an tampi cu mu, kha bantuk pawl ta ah khin kan ruah lo ding hi biapi ngai. Biakam Thar nih a kan cawnpiakmi hi vai ah Thiang Thlarau hruainak bak in dakaw zumtu hna hi a kal dingmi kan si. Cu balte cu Thiang Thlarau hruainak kan timi ah khan Bawi Jesuh Khrih hrimhrim zong nih a kan cahmi kha ka philh hlan te vun chim ta ka duh i ti. Thiang Thlarau nih hin zeiti a duh paoh in hi tiah a duh paoh in an hruai hna lai lo ti ko cu. Keimah nih ka chimmi kan cawnpiakmi hna te kha, ka chim ciami, ka kalpi ciami hna te kha chim lai tiah Bawi Jesuh nih a zultu hna zong kha ṭha ten a cahtakmi hna a si. Cacun minung thlarau kha Thiang Thlarau ah kan puh lo ding cu biapi ngaingai. Minung duhnak kha thlarau duhnak kan puh lo ding tu cu zumtu vialte nih zei bu zei bu zei zumhnak pommi kan si ah, Bible a zummi kan si ahcun cucu kan theih ding biapi ngaingai. Cang hlei sarihnak hin aa dohmi ṭhawnnak pahnih, two opposing forces a chim. Paul nih zeicahdah thlarau nih a hruaimi kan si a herhnak ka hin a fianter i kan chunglei ah hin thlarau nih a duhmi le pumsa nih a duhnak he aa pai peng ti si lo mei, aa thua peng. Cu an i dohnak nih a langhtermi cu zei si? Ruat hmanh u. Zeicahdah kan pum chungah cucu sual duhnak le thlarau duhnak ca aa doh peng? Sualnak sal kan si ti lonak a langhtertu si cu cucu. Zeicah sualnak sal i kan rak tan lio ah khan cun sualnak zong kha zei ah kan rel lo cu, kan duh paoh in kan pumsa duhnak khan kan hei nung ko i fak tuk khan kan ruat lo zeihmanh. Nain na chungah Thiang Thlarau um cang ahcun hihi a ṭha bak lo ee, a ṭha lo si lo mei, Pathian nih duh lo, a ṭha lo mi thil si ti kha Thiang Thlarau nih an chimh peng ko. Ka hei chim duhnak cu khikhi dawkaw a zum cangmi hna sual sal ah kan tang ti lo ka ti tik ah khi bantuk zong khi aa tel chih cu. Ca cun kan chungah hin vei ah taksa duhnak le thlarau duhnak he aa pai peng ko ti hi Paul zong nih a chim i zeikhom si ah cang 16 in cang 17 ah Paul nih a chim duhmi cu nunnak thiang in kan nun khawh nakhnga duhnak kan ngeihmi, minung duhnak ngeihmi will power tiang men hi nih hin a kan bawm kho lo. Duhnak tham cu thlarau nih a kan chimh i thil ṭha le thil ṭhalo thleidan khawhnak kan ngei i cucu cu nih cun minung duhnak cu solution biachattu si loin raltuknak hmun, battlefield bantuk tu si, battleground bantuk tu si. Ruang cu kan duhnak kha nih khan zei ngai kha a kan bawm lo. Cucaah pumsa duhnak kan tei khawhnak dingah Thiang Thlarau hruainak ah khan lungtho tein, ngol lo tein, actively and continuously kan ti lai, kan i ap a herh. Thiang Thlarau hruainak ah khan caan tampi cu khi kanmah ruahmi, kanmah duhnak lawng khan kan nunnak kha kan mongh cu. Bible zong kan rel lo, thla zong kan cam lo, spiritual mentor bantukin kan ngeihmi kan pastor te sin zong ah kan kal lo. Kanmah duh ning pi khan kan nunnak kan mongh tikah khan Thiang Thlarau lamhruainak a si lo ma kha. thla kan cam. Bawipa, hitihin a biapi tukmi ka nunnak ah biapi tukmi biachahnak ka tuah hnik, hi thil hi ka tong, zeitindah ka tuah lai? Pathian sin zongah thla na cam lai, Bible zong na rel lai, pastor te sin zongah na kal lai i zeitindah tiah na hawikom an daw bakmi na zumhmi minung sin zong han nan i ruah le anmah hna hmang in khan le a biathiang hmang in khan dakaw Pathian nih zeizong te kha an bawmh lai cu timi zong hi ka hin vun chim ta ka duh. Paul nih caang 20 le caang hnih caang 20 le caang thumnak ah thlarau theitlai, the fruit of the spirit kong a chim i pumsa duhnak nih a tuah tawnmi pawl kha caang 19 caang 20 le caang khatnak ah tlar i a chim i cu hnu atu cu thlarau nih a chuahtermi kha cinthlaknak lei biafang hmanin si lo mei, agricultural metaphor an ti, cinthlaknak lei biafang biafang hmangin Paul nih a vun fianter cu hmual ngei ngai in a hman. A hman pumsa duhnak nih a chuahter tawnmi cu a cung kan ṭial lomi a vun chimmi cu a chuahter tawnmi cu mah duhnak sawhsawh nih a monghmi si lo mei, mah zeihmanh aa pe lomi mah duhnak sawhsawh nih a monghmi a si. Cu nih cun rawhralhnak lawng a chuahpi, self driven and destructive, mah duhnak lawng nih a monghmi si. Natein thlarau nih a tlaimi thei cu zei si? Nunnak hram pakhat khat ah aa sih peh tinak si cu. Paul nih a chim dan ah khan si lo mei, cinthlaknak lei bantuk the fruit of the spirit a timi kha cu nunnak hram pakhat khat ah aa sih pehnak chungin a hung tlaimi organic thei bantuk khi a si cu. Cucu organic tunai kha mah ruahnak, mah duhnak lawng chuakmi cu self driven a si, destructive si, rawhralhnak a kan hruaitu. Nain atu cu nunnak hram a simi life source Thiang Thlarau he aa pehtlaimi chungin a chuakmi a si caah hin cucu organic bantuk a si ti hi a chim i ka zawn ah hin a vun chimmi ah hin a mak ngaimi cu Paul nih a tlawm chimnak a hman, fruit. Cacun ka chim duhmi cu thlarau theitlai pakua list a tuahmi hi aa dangmi an si lo tinak si. Bible thiamsang tampi hna nih cun zeitindah an ti ti ahcun hihi khi hmun khat te ah Thiang Thlarau kan nunnak chung i a ṭhawn tikah Thiang Thlarau nih kan nunnak chungah a tlaitermi a si. Zei bantuk dah si ti ahcun it is one package that grows together. Thiang Thlarau nih one package bantukin tutan ah hin dawtnak theitlai tuah ning law thaizing a lungsaunak ti phun, hmai thla lei cun mah le mah i uk khawhnak thei ka tlai tuah lai ti minung nih biachahmi phun si loin Thiang Thlarau nih a kan hruai taktak. Thiang Thlarau kan nunnak chungah Thiang Thlarau nih a uk tikah hin dawtnak he a chuak i a dang vialte khi zoh hmanh u, a dang vialte khi dawtnak in a chuakmi lawng te an si. Chim duhmi cu Thiang Thlarau nih a tlaimi hi Bible thiamsang tampi nih hika zawn an timi cu dawtnak khi si, Thlarau theitlai hi. A dang paohpaoh khi dawtnak in a va chuak chinmi, dawtnak hi a nau le lawng te an si. Phundang kan chim cu a fale lawng te an si, zoh u law. I ma cucu zeidah ka langhter duh tiah cun Thiang Thlarau nih a hruaimi nunnak kong hi nihin zumtu Khrihfabu nih kan ruah deuhnak dingah Paul nih ṭha tuk in a kan cawnpiak ko dakaw ti hi ka vun langhter duhnak cu si. Cu bantuk thil hna caah cun nawlbia zeihmanh a herh lo tiah ti cu. Nawlbia um hnawhchan cu zei? Nawlbia kan sernak hi ṭhat lonak kham ruah a si cu. Si lo mei? Cun hi bantuk thlarau thei a tlaimi nunnak nih cun zei bantuk nawlbia hmanh a herh lo. Cucaah kan dok biakam thar ah cun zulhphung i ser phun i i zuam phun khan kan kal ti lo ti kha kan chimmi kha si. Cucu amah tein nawlbia nih a halmi kha, nawlbia nih a halmi dinnak kha a tlinter cang. Cucaah cun thlarau theitlai hi pawl nih nawlbia a herh lo tinak si. 24 nak ah zei ti? Khrih Jesuh ta a simi nih cun a minung sinak kha tuah a duh tawnmi thil le pumsa duhnak he khan a thah a ti. Dal hnih cang 20 nak i Khrih he vailamtah cungah thah chih ka si cang timi he khan aa khat. Greek aorist tense a hman, past tense mu. Khrih he vailam tahnak ah khan thah chih ka si cang, sualnak nih a kan sal ti lo tinak kha si. Kan i hrin ṭhan ah khan kan bawi aa thleng cang ti kha tuzing zongah kan rak chim. Jesuh Khrih kan cohlan tikah kan bawi aa thleng cang, kan umnak hmun zong aa thleng cang. Sualnak nih a sal rihmi kan si ahcun Thiang Thlarau uknak tangah kan um kho lo ti hi ka vun chim duhmi cu si. Cucaah Paul nunzia cawnpiaknak cu hihi a si. Mirang cun become who you are, live out the reality of your new identity in Christ. Becoming kha si. A biapi tuk Paul cawnpiaknak ah doing si hmasa lo, becoming a si hmasa. From being to doing. Nangmah na si hmasa, nangmah kha thlarau nih a hruaimi hruaitu na si hmasa kha hau. Sinak kha si. Kha kha nangmah kha thlarau nih a hruaimi hruaitu Jesuh Khrih he pehtlaihnak ṭha a ngeimi na si hmasa hnu tu ah khan Bawipa caah khan rian na ṭuan. Bawipa ca rian ṭuan tuah lang tin Thiang Thlarau nih a hruaimi nunnak zong ngeih lo, Thiang Thlarau he hawikomhnak zong ngeih lo, Jesuh Khrih he a thukmi pehtlaihnak zong ngeih loin Bawipa caah na ṭuan lengmang mi kha mah in khan aa thawk lo. Paul cawnpiaknak cu becoming a si hmasa, being na sinak tu kha Bawi Khrih he nan i pehtlaihnak tu kha a si hmasa i na tuahmi vialte hi amah he nan i pehtlaihnak chungin a chuakmi a si caah khan nangmah zong naa lawm, na rian ṭuanpiakmi hna zong an i lawm, Khrihfabu zong an i lawm. Natein na sinak a si lomi pin pasal tiah pacan cu in lai cu in na cu in na ṭuan chih tikah hin na thin zong tawi, na zia zong chia, na zai zong tam i Khrihfabu zong ah hin an in zelh lo. Mah kha ruang cu na si lomi pin na ṭuanmi kha si. Cacun Paul cawnpiaknak han biapi tukmi cu becoming a si hmasa ti hi kaan ka vun langhter duhmi cu si. A zeidang conference chungah nan i cinken lo zong ah khan nan i cinken cun za ko. Donghnak lei si cang i. Thlar ka hin kan nunnak zong hi amah nih uk awk a si a timi te cang 20 le cang nganak let us keep in step with the spirit timi te hi vun chim vun zoh ta ka duh. Let us keep in step with the spirit. Kan nunnak zong hi amah nih a uk awk a si a ti cang cu. Cacun Stoichomen timi a hman i hi biafang hi ralkap ca hmanmi biafang a si. Ralkap nih an zawn cio te ah an dir i silo mei an zawn cio te an dir i an cunglei bawi nih a chiahpiakmi hna nawl ning tein an kalnak hmanthlak khi a langhtertu biafang a si. Thiang Thlarau hruai ning in keeping in step with the Spirit timi Thiang Thlarau he vei ah duhnak ten aa ruang ten nun timi khi a chim duhnak si. Zei si hmanh ah zumtu kan nunnak ah zeidah ka langhter duh tiah cun Paul cawnpiaknak a biapi bikmi cu Thiang Thlarau nih ukmi, Thiang Thlarau nih hruaimi, spirit led salomei khakha Thiang Thlarau nih ukmi hi a si. Cun pahnihnak le a donghnak ah zeidah chim ka duh tiah cun tutan conference kan conference ah hin Paul nih a cawnpiakmi ah hin dawtnak nih a monghmi nunnak, love driven life timi hi zeitik hmanh ah Khrihfabu nih kan philh lo dingmi essential bak a si. Cucu um lo awk a ṭha lomi zeitin hmanh zeitluk hmanh in kaa hrin ṭhan ti law dawtnak nih na nunnak a mongh lo ahcun, dawtnak nih na bia na lei hi a mongh lo ahcun, dawtnak nih na ruahnak na thinlung hi a mongh lo a si ahcun na zumhnak khi tlang ṭhial khawh zumhnak hmanh va ngei law Khrihfabu na vaivuanh dih ko lai. Cucaah cun Paul cawnpiaknak ah essential bak a simi, a biapi taktakmi, zeitin hmanh um lo awk a ngah lomi cucu dawtnak a si. Cu kong cu donghnak ah vun chim ka duh. Paul nih hin donghnak cu simple tak nan ruah len awk bia kan vun i hal cang hna lai. Paul cawnpiakmi khamhnak thawngṭha le nihin Khrihfa nun kong kan chim caah hin Paul nih hin zeidah biapi bik ah chiah timi hi kan kawl rua te ka ruah ti. Paul nih zeidah biapi bik ah chiah? Cun Paul nih hin zeidah a ngan bik ah chiah? Paul nih hin zeidah a ṭha bik ah chiah? Paul nih hin zeidah kan herh bik tiah a ti. Cun Paul nih hin zeidah kan i tinh awk a si timi hi mi hi kan kawl dih i kan leh dih ahcun vai ah something cu si ko lai kan conference hi. Paul nih hin zeidah a biapi bik ah chia, zeidah a ngan bik ah chia, zeidah a ṭha bik a ti, zeidah kan herh bik a ti, zeidah kan i tinh awk a si a ti kha simple teten Bible ca te kha kan vun zoh ko hna lai i Rom dal 13 cang kuanak cun Galati dal 5 cang 14 nak ah kan vun zoh siah cun Paul nih nawlbia vialte a tlinnak, nawlbia vialte aa funnak cu a ti dawtnak a si a ti cu. Paul cawnpiaknak ah biakam hlun nawlbia vialte a tlinnak le aa funnak cu innpa dawt ah hin a si a ti. Rom dal 13 cang kua, Galati dal 5 27. Cucu Bawi Jesuh cawnpiaknak zong a si si lo mei? Mathai zong nih ṭial, Marka zong nih ṭial, Luka zong nih a ṭial. Cauk khan dikthlir zoh khawh si. Jesuh hrimhrim nih a thih lai ah Johan thawngṭha dal 13 le dal 15 ah a thih lai ah cun thih lai i vei ah parting words cu biapi bikmi kha chim cio si. Kei zong hi ka pa thih lai hin a sia herh bikmi ka rak hal manh ve. A thih ding amah zong aa fian cang hnu ah hin mu i a sia herh bikmi te kha chim ko. Bawi Jesuh zong nih hin a zultu hna pawl he an ke ṭawl hna i lungleng ngai in kei cu nan sinah ka um ti lai lo tiah bia a ruah hna lio ah hin zeidah Bawi Jesuh nih a rak chimh hna tiah cun Nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw u, pakhat le pakhat nan i dawt a si ahcun mi vialte nih ka zultu nan si khan in hngalh hna lai a ti. A ti ning te bakin lamkaltu cauk kan rel si ahcun Antioch khua an phak tikah anmah ten hohmanh nih Khrihfa zei min timi um lo cu mu anmah ten an i dawtnak an i take care nak an sining ten zoh te Jesuh zultu an si kha an vun theih ko hna cu mu. Hei chim duhnak cu nawlbia vialte a tlinnak cu Biakam Hlun nawlbia vialte Moses nawlbia vialte zong a funtu cu zeidah si? Atu kan vun chimmi hi si. Rom dal 13 caang kuanak. Nawlbia nih cun va cung in pa i duh hlah, lainawng hlah, fir hlah, mi thil na mit va thi hlah a ti. Hi vialte hi hlei i a dang a um rihmi nawlbia cu na innpa kha nangmah naa dawt bantukin va daw timi nawlbia ah hin aa fun dih tiah Rom 13 pakua kha ka relmi si mu. Cun Galati panga 14 ah khan zeicahtiah nawlbia cu a ningpi in hi nawlbia pakhat na innpa cu nangmah na dawt bantukin na dawt lai timi ah hin aa fun dih tiah Paul nih Galati zongah a nolh ṭhan. Keimah bia si lo mu Paul bia. Cun Paul nih zeidah a ṭha bik ti thlarau laksawng vialte lak zongah hin a ṭha bik a ti. Paul nih thlarau laksawng tlamtling cikcek bikin a chimnak cu Korin cakuat pakhatnak a si kan theih dih. Korin cakuat pakhatnak dal 12, dal 13, dal 14 mah vialte khi thlarau laksawng kong a chim lio a si. Cu lio ah cun thlarau laksawng pakua kha pakhat hnu pakhat a chim chim hna i holh theih lo te pawl zong cun holh theih loin holhmi fian khawhnak te leh khawhnak kha bantuk te hna laksawng zong kha a chim i ka hin ka caan kha minute 15 nan rak ka chuh ca khan vei ah keimah nih ka rel ko lai relter kan duh ngai hna nang kan nan re kan relter hna nan i zumh deuh mi lo i sihmanhsehlaw keimah nih ka vun rel lai. Zoh hmanh u thlarau laksawng dal 12 a donghnak a chimnak ah khan laksawng kong kha chim chim i caang 30 le caang khatnak ah khan cucaah laksawng biapi deuh a simi hna tu kha nan i tin awk a si a ti. A dih rih lo. Cun cu hna lak hmanh ah a ṭha bik cu atu i ka hun chim dingmi hi a si a ti. Kha zeidah chim kan peh hna lai maw? Minung holh a phunphun in ka hei holh kho ko hnga i vanmi holh hmanh ka hei thiam ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun ka holh cu darkhuang hnachet thawng le sumsel tum thawng bantuk men a si ko. Phungchim thiamnak laksawng ka hei ngei ko hnga i hngalhnak phuntling ka hei ngei ko hnga i biathuk vialte ka hei hngalh dih ko hna hnga. Cun tlang ṭhial khawh zumhnak zong ka hei ngei ko hnga sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun zeihmanh ka si lo. Ka ngeihmi vialte hi mi ka hei ṭhenh dih ko hna hnga cun ka pum hmanh khangh awkah kaa pe ko hnga sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun ka caah ṭhathnemnak zeihmanh a um lo a ti. Ka chim duhmi cu zeidah si tiah cun Paul nih hin zeidah a biapitter timi hi kan zoh hau lengmang. A chim ko cu fiang ten kan duh le duh lo khi si ko. Salomai hrilhfiah len zong khi hau lo. Hi a vei si laksawng biapi deuh simi hna tu kha duh u a ti. Cu hna lak hmanh ah a ṭha bik cu hi dakaw si cu ti vanmi holh a zei a timi kha ka rik in kan rel si ahcun kolossolalia phun kolossa kolossais lawng te kha si ko. Zei kha si lo holh theih lo e vanmi holh le zei nan timi vialte zong kha a taktak ahcun dawtnak ka ngeih lo ahcun darkhuang hnachet thawng le sumsel tum thawng bantuk a si ti tiang a ti. Zeidah ka langhter duh ti cun Paul nih a ṭha bik a timi a ṭha bik hmanh ah thlarau laksawng a phunphun ummi lak hmanh ah hin a ṭha bik cu dawtnak a si ti kha Paul nih ka hin a kan chimhmi cu si. Cun Galati panga 22 in 23 zong ah tanai kan vun chim kha. Paul nih zeidah a kan chimhmi si ti si ahcun thlarau laksawng, thlarau theitlai vialte lak zongah kha thlarau laksawng lakah ṭha bik kan ti. Thlarau theitlai vialte lak zongah a hmasa bik si cu. Tunai ka chim bantukin a hmasa bik tinak hmanh in Bible thiam tam deuh nih cun a hmasa bik tinak nak hmanh dawtnak hi thlarau theitlai a si. A dang vialte hi cu dawtnak in a hung luangmi lawng te an si. A dang thlarau theitlai khi cu ti an ti. I thlarau theitlai lak zongah hin hmasa bik a si. Amah dawtnak hi a si tiah kan chimh. Cun Rom dal 13 caang hranak ah khan nawlbia tling tein zulh cu dawt hi a si tiah Paul nih ti hoi. Paul nih tunai kan vun chim bantukin a innpa a dawmi nih cun a innpa cungah ṭhatlonak a tuah bal lo a ti cu. Cucaah nawlbia tling tein zulh cu dawt hi a si ko a ti. Caah cun na dawt ah khan nawlbia tling tein na zulh a si. Galati dal nga caang ruknak kan rak relmi kha Paul nih Khrih he kan i pehtlaihnak ah biapi bik ah a rak chiahmi cuarpar tan te hna, Salomai Pathian han i pehtlaihnak kha kha bantuk te hna santlaihnak ngei lo a ti. A biapi mi cu dawtnak in rian a ṭuanmi zumhnak a si a ti. A biapimi cu dawtnak in rian a ṭuanmi zumhnak a si. Zumhnak nih khin dawtnak le thil ṭha tuahnak ah a kan hruai taktak ko ti hi ka vun langhter duhnak a si. Zumhnak salomei plus dawtnak zumhnak na ngeih tikah dawtnak dawtnak tikah ṭuannak Khrih Jesuh he kan i pehtlaihnak ah cun cuarpartan cu kan cah sullam zeihmanh a ngei lo tan lo zong zeihmanh sullam ngei lo. A biapimi cu dawtnak in rian a ṭuanmi zumhnak. Hi dawtnak in rian a ṭuanmi zumhnak timi hi vei footnote ah fianternak pakhat te zong a cung ah khan ka rak tuah cang. Dawtnak nih hmual a ngeihtermi zumhnak tiah zong an leh. A ruang cu mi hi faith working through love kha si. Dawtnak in rian a ṭuanmi zumhnak. Mah kha faith make through love timi make possible through love timi kha effective through love ti zong ti sullam zong a ngei. A Greek kan zoh tikah mah ca cun Bible lehnak cheukhat nih khan dawtnak nih hmual a ngeihtermi zumhnak khi dawh chim cu. Dawtnak um lo ahcun zumhnak hmenh hi hmual a ngei lo cu. Mah ca cun Galati dal dal nga caang ruknak hi Paul nih a chimmi dawtnak in rian a ṭuanmi zumhnak a ti tikah hin kan zumhnak vialte tunai Paul nih a chimmi vialte kha Korin cakuat pakhatnak dal 13nak i kan relmi kha vialte zong kha hei ruah ṭhan a si ahcun aw zumhnak hmanh hi tlang ṭhial khawh zumhnak ngeih hmanh ah hin dawtnak ngeih lo ahcun zeihmanh ka si lo tiah Paul nih timi hi a sawhsawh cu si lai lo ti hi a fiang ko. Timote cakuat pakhatnak dal khat caang nganak ah khan kan i tinhmi cu dawtnak a si awk a si timi a lang. Paul nih pasta hi te ko usih chungin pasta Timote sinah Efesa khua zumtu hna nih cawnpiaknak hmaan lo pawl ral in zeitindah an i ven khawh lai timi a chimhnak hna khan zeitindah ti ti ahcun hi bantukin bia kan cah tikah kaa tinhmi cu a thiangmi lungthin le a thiangmi chiaṭha thleidannak le zumhnak taktak a simi chungin a chuakmi dawtnak a ti cu. The aim of such instruction is love a ti cu. Kha vialte ka chimmi vialte nih aa tinhmi cu khakha a thiangmi zumhnak taktak in a chuakmi dawtnak hin a si awk a si cu kan i tinhmi a si awk a si tikah chim i donghnak ah Kolos dal thum caang 12 in caang 14nak zongah Paul nih fiang tein a chim komi cu zeizong vialte i rem ṭhipṭhep tein a funtomtu cu zeidah si dawtnak a si a ti. Thil ṭha tampi kha a chim i nannih cu Pathian mi nan si, amah nih an dawt hna i an thim hna. Cucaah mi zawn ruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak, lungsaunak kha nan i ei awk a si. Pakhat le pakhat lungsi lonak nan i ngeih tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u. Bawipa nih an ngaihthiam hna bantuk khan pakhat le pakhat i ngaithiam u. Cun hi thil vialte cungah hin dawtnak kha chap u law dawtnak cu zeizong vialte i rem ṭhipṭhep tein a funtomtu cu a si a ti. Cucaah cun Paul cawnpiaknak kan zoh tikah hin Paul nih zeidah biapi bik ah a chiah kan ti si ahcun dawtnak. Cucu nan ka al duh zongah nan ka al kho lai lo. Zeidah a ngan bik ah chiah tiah cun dawtnak. Zeidah a ṭha bik ah chiah tiah cun dawtnak. Thlarau laksawng vialte lak zongah khan a ṭha bik ti hoi cu. Thlarau theitlai lak zongah khan dawtnak. Zeidah a herh bik ti zongah dawtnak kha a si. Zeidah kan i tin awk a si ti zongah Paul cawnpiaknak ah cun dawtnak a si. Amah cu dawtnak apostle si maw tiah cun si hlah ee. Annih cu apostle of faith an timi si. Zumhnak kong chimtu pa zong nih a hmun zungzalmi thil zongah khan pathum an um ti zumhnak ruahchannak le dawtnak an um i cu hna lak zong a ngan bik cu zeiti dawtnak ṭhiamṭhiam zumhnak a ti lo. Hei chim duhnak cu da si cun dawtnak le zumhnak kha va kalhter le va paihter kha ka chim duhnak si loin biatlang kawmnak a kal hna usih law Paul nih a chimmi khamhnak thawngṭha cu a huap kau ngaingaimi khamhnak thawngṭha a si. A luancia past a luancia kum thong hnih a kan tuahpiak cangmi vialte aa tel. Atu present zong aa tel i hmailei vialte a huap dihmi khamhnak thawngṭha a si. A luancia kum thong hnih lio ah khan Khrih nih vailam cungah a kan limpiakmi hi a hrampi cu a si. Cucu justification tiah a kan cawnpiakmi cu si. Cu tluk tein Paul nih a biapittermi cu nihin ah hi khamhnak chungah a um cangmi hna nuncan ziaza kong hi a chimmi cucu Thiang Thlarau hruainak in sanctification nun thianhlim thluahmahnak lei kan ṭhannak kha Paul nih a biapitter i hmailei caan kan phak te dingmi khamhnak tling taktak glorification timi sunparnak he Jesuh Khrih rat ṭhan tik i kan va hmuh te dingmi khi khi tiang a dongh tiang fek tein kan dirnak ding zong khi Paul nih cucu a kan cawnpiak i cucaah cun Paul nih khamhnak kong a kan cawnpiakmi hi a cakuat vialte kan rel tikah hin cu vialte cu a huap dihmi si. A luancia kum thong hnih lio i vai ah justification a dih cangmi lawng kha a huap lo. Nihin ta lawng zong si lo, hmailei ta lawng zong si lo. A dihlak te hin a huapmi si kanmah vialte hi khamhnak chungah a nungmi kan si ti hi kan philh lo dingah biapi ngaingai. A hrampi cu Pathian vel a si ko ti hi Paul cawnpiaknak cu a si. Cucaah Paul cawnpiaknak hrambunh in Khrihfa nun zong hitihin fun khawh a si. Pakhatnak, Pathian vel ruangah i lawmhnak chungin a chuakmi nun hi Paul nih a kan cawnpiakmi cu si. Tuni kan chimmi vialte kha a life lived out of gratitude for God's grace kan ti lai. Pathian vel cung i kan i lawmh tuknak ruang i a chuakmi nunnak hi a si. Kan si lo ning pin i hnek chom le i zuam chom in a chuakmi nunnak a si lo ti hi pakhatnak. Pahnihnak ah amah le amah aa lawnter i self emptying mu. Amah le mah aa lawnter i vailam cung thih tiang zumh awk tlak a simi Jesuh Khrih aa zohchunhmi nunnak kha Paul nih a kan cawnpiakmi cu si. Tuzan tuchun i Philippi kan relmi kha a life that imitates the self-emptying and faithfully obedient Christ. Three, Thiang Thlarau nih a hruaimi a ukmi nunnak a life led by the Holy Spirit. Cucu Paul nih Khrihfa nun kong ah a kan chimhmi a si. Palinak cu a hmun zungzalmi, a ṭha bik, a ngan bik le kan herh bik zong a simi dawtnak nih a monghmi nunnak, a life driven by love. Te cucu Paul nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah Paul cawnpiaknak ah hin zumhnak hi kan biapitter tuk bantukin Paul zong nih a biapitter tuk bantukin kan rak chimmi ah khan tlang kan kom si ahcun zumh awk tlak sinak faithfulness zong hi a biapitter tuk ve. Hlan lio ah zumh awk ka tlak cang tiang ah lo a zungzal hi khamhnak chungin a dongh tiang zumhtlak sinak hi Paul nih a kan cawnpiakmi cu si. Khamhnak co kan timi receiving salvation kan timi zong hi Paul nih a biapitter tuk kha moment Salomai khamhnak kan co ni le caan kha a biapitter tuk bantuk hin khamhnak chung nun living in salvation ti ko usih law khamhnak chung i nun zong kha Paul nih hin a biapitter tuk ve. Vuikhatnak kan i thlen conversion kha movement kha event te kha a biapitter tuk bantuk hin cucu conversion process zong kha biapi tuk ve ti hi kan hmuh khawh. Cun zumtu kan si caah fak piin kan i zuam awk a si timi working hard Paul nih a kan cawnpiak ko, a kan cawnpiak lo ka ti bak lo. A sawhsawh daithlang ngai nun ding hi Paul nih a kan cawnpiak lo cu. Working hard fak ngai in i zuam ding hi Paul nih hin a kan cawnpiak ko bu ah hin khatlei ah a biapitter tuk ve mi cu cucu Thiang Thlarau duh ningin Pathian duh ningin thawngṭha he aa tlak ningin kan nun khawh nakhnga dingah hin kan nunnak a hruai taktak khotu cu Thiang Thlarau hi a si caah hin cucu Thiang Thlarau nih a hruaimi nunnak kong hi Paul nih hin a kan cawnpiak. A donghnak ah Paul cawnpiaknak chungah hin thil tampi a um i an biapi cio dih ko. A biapi lomi cu Paul zong nih hin a chim lai lo. Amah le a caan le thil sining hoih in an herhmi Khrihfabu nih a herh bakmi thil zong kha a chim i cun zungzal in zungzal zeitik chan zongah kan herh dingmi thil zong kha Paul nih tampi a chim. Sihmanhsehlaw a cheukhat thil hi cu chikkhat ca i a um lo zongah a poi lem lomi thil khi tampi um ve ko i Paul hrimhrim nih hin um lo a ngah lomi thil ti essential zong hi a chim ve ko. Important maw ti ahcun amah le a chan le caan sining ah an biapi cio ko nain essential a simi thil hi Paul nih hin cucu a chim bak ko ti hi kan hmuh khawh i a biapi taktakmi cu atu i kan tlangtar a simi Paul nih biapi bikin a chim lengmangmi cu Pathian vel ruangah Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin kan co khawhmi khamhnak thawngṭha hi si ko cu. Cucu Paul nih biapi taktak in um lo a ngah lomi Pathian vel ruangah Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin khamhnak kan hmuhmi hi Paul nih a cawnpiakmi si. Cu a cakuat hna hi thawngṭha a zum cang i tipil a ing cangmi Khrihfabu sin le amah nih mentor a tuahmi a trainmi Timote te hna, Titus te hna hi ti ko usih tahchunh ah kha pawl sinah a kuatmi a si i Khrihfabu chung kan nunṭinak ah a biapi bikmi a chimmi cu tu i kan chim lengmangmi dawtnak hi a si. Galati dal nga paruk ah a biapimi cu dawtnak thawngin rian a ṭuanmi zumhnak a si. Dawtnak nih hmual a ngeihtermi zumhnak a si ti hi Paul nih a chim i cucaah cun dawkaw tunai zong i kan vun relmi kha Paul nih hin tlang ṭhial khawh zumhnak hmenh ngei ning law dawtnak ka ngeih lo ahcun zeihmanh ka si lo tiah a vun tinak kha si. Tu zong ah hin Khrihfabu zuamcawh kan vun duhmi hna keimah nih zuamcawh kan duh hna tinakin Paul cawnpiaknak nih hin a vun kan zuamcawhmi cu nihin ni ah hin Khrihfabu nih Paul nih a biapitter tukmi hi kan biapitter lo tuk sual maw? Paul nih a biapitter tuk theng lem lomi khi makhi te hna tu khi Khrihfabu nih kan biapitter tuk sual maw? Cucu Paul nih biapitter tukmi kan biapitter lo i a biapitter tuk lem lomi te hna tu Khrihfabu nih kanmah nuamhnak ca le diriamhnak ah kan biapitter tuk lengmang a si ahcun cu nih cun Pathian bia hi Pathian bia a si ko ahcun Baibal hi Pathian bia a si ko ahcun cu nih cun pumpak kan nunnak a sersiam taktak hnga maw? Caan sau Khrihfabu kalnak ah tah Khrihfabu hi a kan sersiam taktak hnga maw ti hi Paul khamhnak kong cawnpiaknak le nihin Khrihfa nun kan vun zoh chih tikah cucu a kan zuamcawh bikmi si ko rua tiah biatlang kawm ka duh i lunglawmhnak tampi ka ngei. A sunglawi tukmi nan Bible conference ah kaa tel khawh vemi hi Pathian vel thawng in si ko i nan ka dawt nan ka vei ah khi ṭhangcho ve seh tiah nan ka dawt nan ka tlaihchan ca zong a si. Nan zapi cungah kaa lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh.